Kujataani qamutinut assakaasulinnut allagartartaarniaraanni piffissamik ilisimaneqanngitsumik utaqqisoqaqqaarsinnaasariaqarpoq. Politiininngaanniit misiliisartumik ataasiinnarmik peqaratta taannalu Nanortalimmi najugaqarluni. Juulliaqqamut ullut tallimaannanngornerini Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Angallannermut tunngasoq siulliutissavarput. Avannaani angalaniartut 100 missaanniittut apuuffissaminnut apuunneq ajuleqqapput. Juullertinnaaguli apuunnissaat Air Greenlandimiit sulissutigineqarpoq ilaatigut umiarsuarnik attartornikkut. Oscar Golf Uniform, starting up for Rubin. Avannaani silarloqattaarnera angalasunut eqquinerloqattaarpoq. Ippassaanik helikopterimut ikigaluarpugut marloriarluta kisianni perluppallaarmat aallanngitsoorluta nukillalaarnartorujuuvoq. Stevie Olsvig Sandgreen Nuummiit Qasigiannguanut decembarip aqqarngani aallarpoq. Tassa taanna ulloq aallarama toqqaannarsimasussaagaluarpunga Nuummiit Kangerlussuaq Ilulissat Qasigiannguit ulloq taanna tikillugu. Sila peqqutaalluni kinguaattuungaatsiarpunga. Kisimiinngilarlu. I Nordgrønland, der er det lige omkring 100 mennesker, som Nunatta Avannaani angalasut 100 missaanniittut apuuffissaminnut suli apuussimanngillat. Suna tamaat aqqutigalugu sapinngisarput tamaat atorlugu tamanna aaqqiiviginiarparput. Soorlu umiarsuit attartornerisigut qulimiguulimmillu immikkut attartorluta. Angalasut suli apissinngitsut ilagaat Qaqortumiit illorsuarnut juulliliat Palli Fleischer Lyberth aapparisaa nuunuutaallu suli ukioqalinngitsoq. Decembarip qulinganili angalalerput. Qasunarpoq. Nuunuuterput sumi tamaani isiniinnaavippoq mittarfinni nerriviani issiavinnilu timmisartunilu. Nittenianinngorpoq massakkut. Sytteniani tikittussaagaluarluta illorsuarnut. Qeqertarsuup Tunuanut angalaniarneq ilungersunarsimavoq, ilaatigut qulimiguullip aquttumik aqunneqarani ingerlasaataa ajorsimanera pissutaalluni qaamanerani kisimi angallassisinnaasimammat. De helikoptere, som har haft udfordringer, de er i gang. Qulimiguullit ajoquteqarsimasut massakkut timmipput. Tassa apuunneqarnissarput qilanaarnarnerpaagaluarpoq neriuuteqarnarlunilu, kisianni massakkut inissinneqanngilagut suli. Tassa apuuffissatsinnut apuutsikkusunnaraluaqaagut. Illorsuarnut aqagu angallassisoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Det vil jeg mene, hvis det går, som planen er lige. Tassa pilersaarutit eqquutissappata aqagu arfininngornermi apuutissapput. Angalasut tamarmik juullertinnagu apuuffissaminnut apuunnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Vi har en klar forventning om, at alle når frem. Tassa naatsorsuutigaarput pilersaarutit malillugit angalasut tamarmik apissinnissaat. Kisianni sila qinngasaarilaarsinnaasarnera nipilersoqataangaatsiartarpoq. Kisianni juullip naaliivinnissaata tungaanut angallassinerit ingerlanneqassapput, taamalu angallattut juullertinnagu tamarmik apississimanissaat sulissutigineqassalluni. Stevie Olsvig Sandgrenilu ataatani ikiorsiullugu Raajarniummut ilaalluni Ilulissanit Qasigiannguanut ullut arfineq-pingasut angalareerluni ippassaq apissippoq. Ilaquttakka kiisami niuleqqillugit tassa iluarusuttorujuuvoq. Qissiallannartorujuuvoq kiisami apuulluni. Taavalu qulequtaasatsinnut qamutinut assakaasulinnut ingerlatsisinnaanermut allagartartaarniaraanni Kujataani misilitsitsisinnaasoq ataasiinnaammat Nanortalimmiillunilu Qaqortumi allagartartaarniarneq ajornakusoorluinnarpoq. Tamannalu aningaasarsiorniarnermi aamma aporfiuvoq. Taxartarnikuuvoq ukiut 25-ssaat ingerlagaluarpoq. Taxartartup biilersinnaanermut allagartani ukiup ataatsip matuma siorna annaagamiuk nutaamik allagartartaarnissaminut misilitsikkusukkaluarpoq. Kørekortit tikeqqitsissagaluarlunga taanna ajornartorsiutigakku soorunami uanga nuannerpallaanngilaq. Isumaqarlunga ajornanngikkaluarlunga tassami pissarsiarisinnaasallugu. Aningaasarsiorusukkaluarpormi. Soorunami tamaasa massakkut suut tamarmik akeqarami. Aamma akunnakusoornalaarpoq uannut aappaatut taanna. Taama ajornartorsiornartigigami pissarsisinnaalluni. Soorunami inuussutissarsiutiginikuuakka soorunami pisariaqartikkaluaqaara. Taava ullutsinni makkunani soorlu suliffissarsiaraluarani ajornartorujussuugami. Ikittuarakasiigatta ajoraluartumik. Qamutinullu assakaasulinnut misilitsisinnaasoq Kujataani ataasiinnaammat ingerlatsinnaanermut allagartartaarniartut Qaqortumi Narsamilu utaqqitinneqartariaqartarput. Tassa politiininngaanniit misiliisartumik ataasiinnarmik peqaratta taannalu Nanortalimmi najugaqarluni. Taamaakkami ulluinnarni misiliisinnaaneq ajorpugut. Nanortalimmi politiiusup ataasiinnaanera aamma pissutaaqataavoq. Katersuilaariarluta aatsaat tikisissinnaasaratsigu Nanortalimminngaanniit. Taava taamaasiissagaangatta aamma Qaqortuminngaanniit taartissaannik nassiuseqqaartarluta ini ataasiinnaq taqqavaniikkami. Allagartartaarusuttulli arlaqaleraangata aatsaat Qaqortumi Narsamilu misilitsitsisoqarsinnaasarpoq. Aaqqissuussamik soorlu tallimat missaanni utaqqisuuteqaleraangatta angalatittarparput Qaqortumut Narsamullu misilitsitsiniassammat. Ukioq ataaseq allagartagaajaavunga. Aningaasarsiorusukkaluartorli utaqqilaartariaqassaaq. Qamutinut assakaasulinnut misilitsitsisinnaasumik Qaqortumi peqalernissaa politiinit sulissutigineqaraluarpoq, qaquguli peqalernissaa suli nalunarallarluni. Aatsitassanik qaqutigoortunik uraniumitalimmik qalluinissamik sanaartornikkut piareersarnissaq imaluunniit piareersarneq siusinnerpaamik 2017-imi aallartissinnaavoq. Tamanna qallunaat aviisianit Dagbladimit Informationimit ullumi saqqummersumi allaaserineqarpoq. Greenland is recognized. Greenland Minerals and Energy, GME, aatsitassanik qaqutigoortunik uraninik akulinnik qalluinissamik pilersaaruteqartoq pilersaarutitik iluatsissagunikku naatsorsuutigaat umiarsuaq siulleq uranoxidinik usisoq 2019-imi imaluunniit 2020-mi Narsamiit avalassinnaassasoq. GME-mit pingaartinneqarpoq Namminersorlutik Oqartussanit aatsitassanik qaqutigoortunik uranitalinnut inatsimmik piaartumik aalajangiisoqarnissaa. Tassani peqqutaatinneqarluni siumut isigisumik toqqissisimanartumik politikkeqalernissaq. Greenland Minerals and Energy-mi pisortaq John Mayer aviisimut Informationimut ima oqarpoq. It offers a cost-competitive, long Pingaaruteqarluinnarpoq aningaasaliisussat ilisimassagaat qaqugu aatsitassanik qaqutigoortunik qalluisoqarsinnaanissaa. Taamaalillutik aningaasaliisussat toqqissisimasinnaanissaat tatigeqatigiinnerlu tassani qulakkeerneqassammat. GME-mit nalunaarutigineqartoq naapertorlugu Kuannersuarni aatsitassarsiorfissaq 2019-imi piareersinnaasagaluartoq oqaatigineqarpoq. Sulisullu nunaqavissut tikisitallu 465 missaat sanaartorluni aallartinnimalu sulisorineqassallutik. Aatsitassarsiorfillu piareerpat sulisartut 380 missaat ingerlatsinermi sulisorineqassallutik. GME Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqaammik suli nassiussinngilaq. Neriuutigaalli Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik uranitalinnik piiaanissaminnut sanaartorneq 2017-imi aallartissinnaasallugu. Aatsitassanut naalakkersuisoq Andreas Uldum kiisalu aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Skov Nielsen pineqartut pillugu oqaaseqartinniaraluaratsigit iluatsinngilarput. Nalunaarusiaq oqallisaaqisoq aningaaseriviullu toqqorsivianiisimasoq suli isertuunneqartuarsinnarpoq. Allagaatinik takunnissinnaatitaaneq aqqutigalugu Deloittekkut nalunaarusiaat KNR-ip qinnuteqaatigisimagaluarpaa aqutsinerulli tamanut ammasuunissaanik inatsimmi Inatsisartut ilaatinneqaratik. Inatsisartulli aqutsisoqarfia allagaatinik takunnissinnaatitaanermik immikkut akuersissuteqarsinnaatitaavoq matumanili atorumaneqarani. Taama qinnuteqaammut akissut nipeqarpoq. Avaleraasartuut nunatta avammut tunisaqarneranut iluaqutaaqaat. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaat malillugit ukiup sisamaqarterutaani siullermi pingasuni nunatta avammut niueruteqarnera siornamut naleqqiullugu 291 millioner koruuninik annertuseriarsimasoq takutippaa. Avaleraasartuunimmi misileraalluni aalisarneq 617 million koruuninit isertitaqaataasimavoq. Tassa avaleraasartoorniartoqarsimanngitsuuppat nunatta avammut niueruteqarnera appariaateqarsimassagaluarluni. Juullilivinnerani ileqqooq piffissaq kingulleq atorlugu niuerniartarneq. pisiniarfinni pingasuni ulaperujussuarfiunnginnerani nipaakkallarpoq. Piareersagassarpassuaqarpoq. Uku juulimi iliartarput. Aa, ja. Ikaniippoq assingi. Tassami juulli qanillilivippat pisiniarpassuaqarnissaq naatsorsuutigaa. Ulapinnissatsinnik piareersimavugut, taava torersaavarput tigiuminarsarlugit. Pisiniat pisiassanik pilerisaarneqarluarniassammata ilioragassat isumagineqarput. Pisisartut juullimut assuffatissaminnik pisiniartartut Ninnis Rupperimi piginnittumit malugniarneqarpoq. Ulapputerujussuannginnermilu pisiniartitsisut amerlineqarput. Sulisut amerlissivugut taava sullarissinik piareersimatitsilluta. Juullilernerani piffissaq kingulleq atorlugu tunniussassanik pisiniarnissaq pisisartup naatsorsuutigaa. Ilaaqquttariaqarpunga allatut ajornaqimmat ilinniarnera napparsimasimaniikkalu pillugit. Aatsaavissuaq taama kigusitsigisumik juullimi piareersaasiorpunga. Qulla. Taava uku. Nuuk Centerimi pisiniarfik Asiarpa ammaqqammerpoq piginnittuatalu juullilivinnerani arpannerunissani naatsorsuutigaa. Kalaallit aamma uagut ilaa imaatilaartaratta. Nakkat kingunerpiaaviatut ulappuserpattaratta. Ilimagivara immaqa 23-ani ulapissaqaagut. Ulapissaanga. Suna pillugu? Tassa poortukkanik pisiniarnissaq. Juullilivinnerani tunissutissanik poortuinerunissaq atisaarniarfimmi Ornimi ilimagineqarpoq. Poortuisaqattaarluta, ikiuisaqattaarluta inunnik. Tassa takorloornikuuara ulapissuassasugut. Ullunilu aggersuni ulaperujussualernissaminnut piariiginnaqaat. Nalunngilara uungajunnut ilikallarput. Ataatsimoortilerima. Apeqqutaanilerporlungaasiit juullilivippat qanoq ulapitsigissanerluta. Taavalu oqartarnerattut uagut silarsuatsinnut saassaagut. Tassa tallimanngornikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq tallimanngorneq unnuppaat maani ukioq manna ullumikkut naggataarpoq. Naggataassaaq. KNR-ip oqaluttuarisaanerani siullerpaamik SMS aqqutigalugu isiginnaartut toqqaannartumik aallakaatitamut peqataatinneqartalerput. Tamatumalu taamatullu periarfissinneqarneq isiginnaartartunit atorluarneqarluartartoq paasivarput. Septembarip tallimaani siullermeerluni aallakaatitsineraniit maannamut isiginnaartut 40.000-it taasiitsinermi peqataasarsimapput. Siullermeernermi isiginnaartut 6.000-it taaseqataasimapput kingornalu amerliartuinnavillutik. Maannalu toqqaannartumik attavigaarput Maren Louise Poulsen. Tassa tassuugu ukioq manna kingullermeertumik aallakaatitsimaleqaasi. Immikkut arlaannik pilersaaruteqarpisi? Ja, tassa unnuk manna naggataamik aallakaatitsinissatsinni pisoqalaartussaavoq allaanerulaartumik, kisianni oqaatigerusunngilara, qilanaartuuteqarniassammat aamma isiginnaartartut. Tassa paasivarput nammineq videolianut taaseqataasartut amerlasoorujussuusut imaluunniit amerliartuinnartut. Qanoq amerlatigisut unnummut taaseqataajumaarnissaat naatsorsuutigaasiuk imaluunniit neriuutigaasiuk? Tassa neriuppugut rekorderput anguneqarumaartoq, tassa 6.000 sinnerlugit rekordeqaratta. Taamaammat neriuppunga isiginnaartut 6.000 sinnerlugit SMS-erlutik taaseqataajumaartut, tassa unnuk manna pingaartorujussuugami videot ukua finalemi angunnikut toqqarluarnissaat, taamaalilluni ukua Islandimi aallartussat aallarniassammata. Maren Louise Poulsen, ilisimavarput aallakaatitanut assigiinngitsunut soorlu katersuiniarnernut assigisaanullu peqataasarsimasutit. Uuma aallakaatitap pilersinniarneqarneranut aallakaatitseriaatsinullu allanut sanilliullugu qanoq innerua? Assut pissanganarpoq, tassa allaanerussutigivaa soorunami imaat aliikkutassiaanerummat, kisianni aamma soorunami SMS-ernikkut toqqaasarnermik ingerlanneqarmat, tassa videonik nassiussisarlutik. Taava tallimanngornerit tamaasa toqqaannartarluni. Tamakkua soorlu piareersimaffigisassat allaanerujussuupput. Katersuiniarnermut soorlu sanilliullugu, katersuiniarnermut immaqa oqallisissat immaqa itinerusut tassani pineqartarmata. Maanna Louise Poulsen, aallakaatilluarnissassinnik kissaallutit qutsavigakkit peqataasinnaagavit. Qujanarsuaq. Taavalu ilanngutassiamut naggasiutissatsinnut ileqqorilersimavarput, imaluunniit ileqqorilersimasarput malillugu aallakaatitsinitsinni ilanngutassiaq kingulleq Uuma Arnap Inga Hansenip qularnanngitsumik suliarisussaagaluarpaa. Ullumikkulli ulloq allarluinnaavoq. Ukiut 27 KNR-imut attuumassuteqarluni allamik misilerusulluni suleqaterput Inga Hansen ullumikkut naggataarpoq. Inga isiginnaartartutsinnit qularnanngitsumik maqaasineqassaaq minnerunngitsumillu maani suleqataasunit uagutsinnit. Pisarnermisut ullaakkut ataatsimeeqataavoq. Qanorooq ullumikkut septembarip ulluisa aqqarnganni inuugujoq. Assagiarsuit Inga Hansen tusagassiortutut ukiut katillugit 27 KNR-imi sulivoq. Aqqutilli nutaat misilissallugit aalajangerpoq. Islandimut suliartulerpunga, tassa Islandimi uagut aperinikuugamik ukiut marluk qaangiuppoq. Islandimi sulerusunnersunga, nangaasarlunga pilerisarlunga. Taava aalajangerama, okay, misilissavara. Aalajangerniarnerlu oqitsuinnaasimanngilaq. Aalajangerama assut aqqusaakka namminneq misigissutsikkut pikkunarput oqaasertalerneqarsinnaanngitsut, kisianni aamma ilaannikkut qilanaajummertarpunga allamik sulinnissani. Taavalu aamma KNR-imi pissutsit kaasarfimmiortut ikkakka eqqumiilaarpoq. Inga Hansenip naggataami KNR-imi sulinermini kulturimut tunngasunik ilanngutassiorpoq. KNR-imi suleqataasut tamanna maluginngitsuunngilaat. Eqqumiissoq ulluinnarni takussaarutsigu. Tassa inuk qiimasuugami. Taavalu qiimanerata pilersitaanik uagut sunnerneqartaratta tamanna maqaasinngitsoornavianngilarput. Suleqatigiinnerput sivikikkaluaqaaq, kisianni ilikkagaqarsuarnik ilikkarpugut. Aamma meeraallungalu fjernsynikkut takujuaannarnikuugatta. Taava tupinnaqaaq suleriaasia takulaarlugu aamma suleqatigilaarlugu tulluusimaarnaqaaq. Aamma maqaasinassaqaaq. Inga uanga suleqatittaassagukku suleqatikkuminartuuvoq. Taavalu aamma qiimasuulluni. Inuttullu aamma inuppalaassuseqarnerit aallaavigalugu suleqatigalutik assut saaffikkuminartarputit. Suleqataasullu inuulluaqqusillutik tammaviuttussaanik tunniussillattaarput. Qujanarsuaq. Ila. Torrak. Jeg kommer til at savne de indslag, som Inga laver. Ingap ilanngutassiai Qanoruumi maqaasissavakka. Allaanerusumik oqaluttualiortarpoq. Qannartaali attuillugu oqaluttuartarpoq. Inga aamma kammalaatitut maqaasissaqaara. Og så kommer jeg til at savne hende som ven og veninde. Aallaleraangami. Uff, nej. Hold op. Ingap tikitassani nutaat qilanaarai, taamaakkaluartoq suleqataasunut ilaannut killitsinnanngitsuunngilaq. Inga pikkorissuuvoq aamma allanik sammisaqarusuppoq, aamma ataqqisariaqarparput tamanna. Kisianni neriorsuinikuummat maanngartarniarluni KNR-imut alakkalaarluni aamma sullissilaartartussaasoq nalunngilara. Taamaattumik immaqa naammagittarluta atortariaqassavarput. Kisianni maqaasinassaqaaq. Tassa maqaasissuara uanga kulturimut tunngasumik nutaarsiassaqartitsisarnermi naammassisaqartarnera, neriuppunga suleqatitta allat suliassat taanna aallullualerumaaraat. Piffissaagallartillugulu sinnattut piviusunngortinneqartariaqarput. Tassami aamma sinnattuma ilagigamikku nunani allani sulilaarnissaq inuunermi ilaanni. Soorlu aallakaatitsinitsinni malugineqarsimassasoq Inga Hansen ullumikkut aamma ilanngutassiaqataavoq, kissaatigisimavaami ullormi suliffimmi kingullermi aamma ilanngutassiaqarnissi. Tassa inuk suliffimminut tunniusimasoq. Siunissami ajunnginnerpaamik tamanna kissaapparput takoqqittuarnissaalu neriuutigalugu. Soorlu aallakaatitsinitsinni sammisaqarfigereeripput nalunaaqutaq arfineq-pingasoq qeqqaniit, tallimanngorneq unnuppaat maani aallakaatinneqassaaq. nuannisarluarnissassinnik kissaappassi isinnaarluarisilu. Siullermilli silamut ilimasaarut Kassaaluk Christiansenip saqqummiunneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.